Bon, loke mi por contesta riba e parti ey, berdad ultimamente nan aki nos hañando hopi hende den area di Bandabou. E cos a cuminsa mas shete luna pasa cu na Bandabou den area di, no no no, prome cu Ascension tabata ta, no na, eh, ey, mi ta bin bay cu en todo caso tres hende. Den korto dia a mèldu ku nan a mira e bestia ei. Den ora nan mira trempan ku nan ta subi fe banda abou, nan drenta un tereno. Entre nan tabata tin un mucha skol ku a bisa mi tambe ku el a mir'é. Despues di nan nos haña un mèlding ku nan tabata mira e bestia djedosor di mèrdia na Guatemula tur dia. Ya pa mi ta un soort di lagun, di playa lagun pa Guatemula. Con bes ta e distancia ei pa mi e ta un tiki straño, mucho leu. Despues nan mir'é, a bisa nan mir'é den Sabonet, despues nan mir'é den Wacao, laatste tabatin un piscador cu a bisa cu el a mir'é den Patrick. Dos dia di Pascu tabatin un famia di cuater persona cu a bisa na ora nan ta cruzando na Kloof, e bisa cruza nan dilanti e subi Seri Neger. Siman pasá tabata un ex kolega di nos fotograf Nito ku a bai hiba karga na Puerto Marie ku a mira e bestia hopi seka i nan nos a bai i nos a mira e markanan trobe manera tabata e kansa na boka pèrdè tambe bo ta mira maskanan di pia ora kore bai tambe kon e ta tumba piedras e marka di pianan dus primeramente ami no tabata kere ora ki si mi ta kere ku bèrdat bèrdat. Tin algu den banda bo. Loke ta hacié straño e tur e prome hendenan a bisa a papia mi di un bestia pretu pretu. E manera ke mir'é den dia wor e kinan ta papia mi di un bestia krèm bai buska maron skur. Pui osea bo papia di un panter, posiblemente un puma, posiblemente un jaguar of algu di otro tipo di bestianan ei. E informashon ku tin tabata bisa si, pero esei ta por trae nos a gana Kòrsou si. Esei ta e puma. En todo caso, te awor e kinan niun hende no por a saca un potret y no no por duna nos un bon indicacion. Loke cu m'a haci, m'a acerca e GM di Ministerio di Agricultura, cu ta señora Cristina, m'a papia cu ne riba djele, m'a bis'e un idea cu nos tini hunto cu un par di grupo di hende cu por bai haci, a papia cu Bertha tambe riba esei, a papia cu otro hendenan cu tin e curashi di bai. Anto nos bai purba haña un prijsopgave di Blue Sky. Pa nos bai bulba den e área ei. Pasobra hopi hende ta papia di drone, pero drone mi no ta kere ku e bestia ta boi un kos chikí asina ke ta bai sali. Mester un kos ku por tregere ke por sali. Dus esei ta e plan ku tin te awor akinan ku señora Cristina ku a haña un prijsopgave di helikòpter pa e wak si ta bai permití bai bula den e área ku ultimamente mir'é òf ku próksimamente lo mir'é. Mas lei posibel pa wak si nos por detektá e bestia. E intenshon pensimpal ta pa nos kue bibu. Kon? No puntra mi. Nos tin sufisiente trampa ku por ta, nos tin formanan ku por trigger e bestia ei ku otro holónan ku por yuda pa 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 si bo ta den su alrededor ku bo por haña algu. Pero esei ta e loke mi por kontestá awor aki nan. Ultimo ultimo rekurso ta di likid'é. Pero esei no ta den ami, a lo menos su pensamentu. Nos tin un bon lugar pa den den parke kaba atrás. Dus esei ta e Su lugar ta reservá. máximo Su lugar ta reservá. deseo ku ami tin. Tin tin keho di kriadónan di animal den e bandanan Sí. ku nan ta pèrdè. Sí, mas ku awe mainta un señora di Tera Kora ku a yama mi den siman ariba ei bisa mi ku Kachónan a mata su bestianan. Anto awe mente la mami lo bisa mi ku ora nan lanta madrugá nan mira un bestia grandi bula over di nan kurá. E no por bisa ku ta kachó, e no por bisa ku ta nada. Bèrdat tin hopi hende ku ta pensa ku ta ladronnan ta kue nan bestianan. Anto ami ta kere ku e bestianan aki manera ku ta bisa i tur hende ku a mir'é a bisa mi un bestia bon komé, lombrá. Si un bestia ta lombra ta nifiká ku tin bon kumida. Anto mi ta kòrda riba nos binana, mi ta kòrda nos kabritonan, nos konènchinan, asta paranan ku e bestianan ke lo por. Dus e tin su forma di alimentashon, di alimentá su mes. E forma di haña awa mi no por maginá mi den su kura aki kon e ta hasiel, pero en todo kaso esei ta loke ku nos ta kere ku ta bèrdat den momentonan aki. Au inisialmente Sally a bisa ku e promé melding tabata aki, e di dos melding tabata aya, tòg? Loke ku ta pone ami pensa ke bes e no ta, e no ta para un kaminda. Pasobra e promé. E ta duna pensamentu si ku ta unu òf ku ta mas. Awor aki nan ku e e e koló ku nos haña lastu di meneer ex kolega einan, m'a brunti ku ta dos por ta òf ta un den área un den área akinan. Pasobra tur e promé informashonnan ku a mira e hopi dje seka ta papia mi di un bestia pretu pretu. Asta ora bisa ku ora ku ta sa un bestia pretu ku ta ke move bo ta mira Contrastnan riba dje asina aki nan hasta esei nan nan tabata bisa. Awor e esun a mir'é den dia dje esun ora mainta el a mir'é djabièrnè dos siman pasá tabata ta ku un bestia krèm bai buska skur den maron. Dus e trobe bo ta pone bo pensa tin bia bo ta mira un koló anochi spanta mira otro koló ojalá ku ta un so tin òf si no nos por pensa ku ta di dos diferente bestia. Abri? Un kaso di pone hopi atenshon na dje. E ta un kaso sigur, mas awor aki nan pasobra mi ta yanda hopi gruponan ku ta bai kampeer òf ku ta bai keiru den mondi ku ta yama op un trabo. Anto ami ta purba trankilisá nan pa nan no kere sin bai, pero atrobe tur bia ku nan mira e bes aki el a kore bai, nunka e no a bini para pa enfrentá. Anto esei ta nan sistema normal tambe, tensei ku nan haña nan den Panico anto di cu nan por ataca of nan por hos bo hende. Pero no sa di pata toch. Si, e marca di pata nan si ta definitivamente esey a pone ami cuminsa kere pasobra tur e prome bia mi di bisa sinceramente ami no tabata kere di como bay e manera para warda mi na Patrick safe e patanan tapa nan un cos mira mustra mi nan anto mi a mira no por ta cacho anto bo tabata mira su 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 klauw grandi nan mesun grandura cu loke cu a keda filma. Siman pasá, un siman i mei pasá, ku Tera Curaçao hasta a ripití un par di bia riba petishon di hende. Pero no sa ta kiko ta. Pero un ta chupacabra si. Mi no ta kere chupacabra ta eksistí, pero en todo kaso mi ta kere nos tin ku bai duna un follow up riba esaki pa wak i ta bai ser mas serka e den kaso aki señora Cristina di GM di kos i el a mustra interes. El a manda mi bai papia ku enan, nos a bai papia, anto awor ku nan ta acepta e loke ku proximamente lo keda asi. Mi ta spera mas lia posibel. Cuerpo policial tin atencion den e caso aki? Si. Ok, cuerpo policial tin atencion. Riba tur caso, asina cu nos haña e tipo di meldingnan asina aki, pasobra melding a drenta na cuerpo policial, nos haña e caña di melding di Lagun. Santa Cruz. Nos tambe be dal un buelta den e area hunto cu Bureau Barber. Ya, pero nos no la bisa informacion cu Stanley a bay mas a fondo. Stanley ta comparti e semper cu Cuerpo Policial tambe. Esey nos ta conta riba dje pasobra ta un informacion confiabel. Ta esey ta esun cu nos ta bisa no. Si mester tin algu, anto nos ta keda mantené bista. Nos ta planeando, nos ta planeando algu pa wak ku si, ya, por interseptá e bestia ei. Paso si bo ta, manera Stanley ta bisa hoy di Watamula, pero tin informashon tambe di Santa Cruz. Pues mi tambe haña diferente message riba app, ya, te asta ora mi ta mustra ku, ya, nan a saka asina un animal. Anto ku nan a mir'é. E persona ki ta bisa el a saka su potret ya den área di Santa Cruz. Bo komprende? Anto e si nan bo ta bo ta bo tin ku bo mester tin algu fiho. En loke Stanley a mira nos ta konfi'é, nos sa e pa no esei ta algu fiho ku nos por sigui hasi investigashon riba dje. I nos tin atenshon pa e situashon. Mas lo mi lo mi a pensa ku hendenan ka pèrdè animal lo a yama nos ku ta sospechá ku nan lo haña e animal di un manera destrosá. Ku nos lo por hasi investigashon, purba na ku e DNA i wak mas aleu, mas a fondo kiko ta e di kon bini e animal ta dje forma ei, pero nos no ta hañando eseinan. Hustamente esei tabata nèt mi siguiente pregunta. Boso tin sospecho ku ta un hende ta tine, anto un dado momento el a pèrdè, el a sali for su kurá, anto hende a keda sin bin bisa? Esei ta loke Esei tambe nos a tende. Nos ta tin un liña di informashon, ora nos ta bai trèk na e liña ei a kòrta. Pues pa nos por haña informashon si ke persona ei puntr'é ke por a duna nos mas informashon ke por ta e mes por a yuda. Nan ta bisa ta un persona ku a bin ku kuater di nan awor aki ku nan a bira grandi nan a laga nan bai. Ta un kos ku ta pasa masha hopi mes den animal eksótiko. Pasobra un animal eksótiko bo no por domestik'é. E ta pertenesé. Tin registrashon di e hende ei ku tin e kuater bai? Esei ta loke tu a papia den banda abou. Pero nos no por yega nan te ainda. Pues esei ta e bareranan ku nos tin te na e momentunan aki. Polis ke yega serka e persona ei pa pidi e koperashon, pa nos sa ku ta bèrdat. Pa nos por wak ku mester pone un unidat riba e bestia ei, riba e animal ei òf riba e animalnan ei. Pero nos no por yega einan ainda. Mi mes a hasi diferente intento, ya, huntu ku otro koleganan, pero nos no por yega nan, ke men tin algu ku ta, ya, ku ta kuminsá ku ta skonde òf nan ke skonde e persona ei konserní, pero nos mester yega na sa ta kiko ta pasando presis. I si nan ta bisa, nan ta pende di kuater e tabata tin, anto ya, pero ora bo yega te a kaminda e informashon a drenta òf bo yega riba Facebook bo komo di ku nan a kit'é. E meneer ku mester a pone e kos poko dia ei ku el a saka su potret pa el kas kuné. Nan ta kita e kemen kemen bo no ta yega. E men di einan ainda bo sa e kos ta spook no. Anto bo no tin nada laga no bisa tangibel pa bo bisa ah ok nos a haña un draad aki nan ban ban harma un un team pa nos bai huntu ku Stanley pa bai ku e animal ei. E draad ei nos no tin i nos no por traha riba algu ku no tin nada tangibel. Ya, Pero esei nos ta juist, buskando. juist esei ta lokual ku nos ke trese dilanti ku henter e proyekto aki, ta ku bo ta bin ku un un animal, den e kaso aki eksotiko, bo no por mantené, enton e ta bira un problema pa nos tur. Enton esei nos ke kombatí, ke pidi aki.